mina olen Elis ja on kätte jõudnud novembrikuu, külm aeg on kätte jõudnud ja mul on jäänud ju tegelikult 2 Eesti talve vahele, nii et ma nüüd siis harjun, kompan, kuidas siin ellu jääda. ja täna me siis sukeldume tegelikult numbrite maailma ja kellel numbrid meeldivad, siis kindlasti on saade teile, et mulle ka ikkagi meie eluteel mingid numbrid on need, mida sa kogu aeg märkad ja mul on ka olnud neid hetki ikkagi, kus ma olen kogu aeg märganud ühte samu numbreid ja täna saamegi siis teada, mis on nende numbrite nagu tähendus ja miks me siis neid vahepeal nagu näeme. Väga paljud seostavad ka neid ju, et võtad telefoni välja ja vaatad, kellaaeg on kogu aeg üks ja sama, mida sa näed ja et miks me neid nagu näeme ja täna ongi siis mul külas numeroloogia psühholoog, inimene, kes aitab teistel siis numbrite kaudu näha enda sisse palju nagu sügavamale, kui meie võib-olla seda oskaksime, nii et tere sulle, Merike Minov. Tervist! Tere sulle! Et räägi mulle täpsemalt nagu, mis see numeroloogia üldse on, nagu kui keegi pole sellest kuulnud, sest et minul ka tegelikult sõbranna ütles, et nagu, et mis asja, et ma tean astroloogia, et eraldi numeroloog, väga huvitav, sest et mina tegelikult olen kokku puutunud, mulle kunagi kingiti raamat, ma ei tea, 5 aastat tagasi, kas see oli võib-olla Kaidam, see siuke helesinine raamat, et ma natuke olen kursis, midagi ma olen nagu arvutanud, aga räägi täpsemalt, mis on numeroloogia? No numeroloogia selles suhtes, et ei ole mingi ennustus, nii nagu astroloogiagi ei ole ennustus ja see on aastatepikkune selline statistika, kuidas on uuritud, kuidas numbrid reageerivad ja põhimõtteliselt numbrid räägivadki üks ja sama number, räägib ikkagi ühte ja sama juttu, seal ei saa nagu seda juttu ümber pöörata, temal on nii, nagu mina ütlen siis kõigile, et on plussid ja miinused igal numbril, siis nii ongi ja miks mina siis nimetan ennast numeroloogia psühholoogiks, seepärast, et mina analüüsin sügavuti siis igat numbrit, mitte ma ei räägi lihtsalt kuivalt, et 7 on 7, vaid lihtsalt lähen sinna sügavuti, toon elulisi näiteid ja viskan nalja nagu nende numbrite üle, et numeroloogia ei ole sinna kuiv materjal, mida näiteks mina enne seda, kui ma läksin seda õppima, olin harjunud, et mingi kuiv raamat, mida ma vaatan ja siis mitte essugi aru ei saa, mis seal on nagu kirjutatud. Nagu selline, et pigem poole koha pealt paned raamatu kinni, seepärast mõtled, et okei, nagu jamaks läheb või kuidagi niimoodi. Sest paljud, kes on nüüd mind hakanud jälgima siis seal numbrite keele kanali peal, siis ma lihtsalt nagu lõõbin nagu elust enesest toon neid näiteid. No ma olen juba kättega rääkija. ja, et mulle meeldib seda just seostadagi nii, nagu sa ütlesid, et sarnaseid numbreid näeme, et miks me neid näeme ja sinna seda psühholoogilist külge juurde panna. Kuidas selleks üldse õppida? Nagu, kuidas sa selleni jõudsid, mis su esimesed kokkupuuted olid? See on hästi huvitav küsimus, seda on palju mult küsitud ja sinna viis mind see, et ma väsisin ära sellest, et kui inimesega saad tuttavaks, no näiteks nagu me sinuga saame tuttavaks, siis selleks, et üksteisest aru saada, peab ju mingid etapid koos läbi elama, on ju siis vahepeal mina panen ennast seal kuidagi võib-olla tugevamale positsioonile, vahepeal sina, aga numbritega on selge pilt. Mina reageerin nii, minul on plussid, miinused sellised, sinul on sellised. Ja siis numbritega saab vaadata ka nagu kokku sobivust. Kokku liita siis oma sünnipäevad ja vaadata, mis match meil tuleb. Ja mis on nende plussid ja miinused. Ja siis, kui lihtsalt sa näed, kuidas need töötavad, seal on kohe nagu selge pilt, nii nagu kui palju töötasid, nii palju saad palka, on ju. Selge pilt, kuhu palk on selline. Ja vaat numbritega ongi see lugu, et nemad päässid mul aega kokku hoida. Et edaspidi ka näiteks ma tean, kellega koostööd teha, mida talle anda, et number 2-dele anna siis näiteks sellise ülesande, number 4 on sellised inimesed ja nagu see oli minu eesmärk. Et oskad elus nagu delegeerida ülesandeid ja suhestuda inimestega läbi selle siis? Jaa, absoluutselt. See hullult palju hoiab nagu aega kokku. Kui palju Eestis on üldse numeroloogia? Ma olen mingid nimesid ikka kuulnud, kas mingid lähevad ka vastuollu kuidagi omavahel või on see nagu tüpaaž on nagu sama või kuidagi? See on nii huvitav. Nüüd ma olen hästi palju Timo Reinpal
jah, tema, ma praegu mõtlesin nime, mul on nimede peale kehva mälu, ja Kai Tamm, siis nemad on, keda ma tean, kes on enne tegelenud ja kes tegelevad siiamaani ja siis on ju huvitav, et igal numeroloogil nagu oma väike kallak. Ma tean, et nendel on ka, mis neid nagu seostavad astroloogiaga näiteks neid asju ja see kool ka, kus ma õppisin, siis igal ühel on veel mingi oma väike nüanss juures, mis neid nagu veel juurde huvitab. Sest ja neid kahte tüüpe ma tean, inimesi, naine mees, jah. Ja mina väga austan neid selles suhtes, et nad teevad oma tööd südamega ja on aastaid teinud. Ja mina toon siis natuke teist särtsu sinna juurde. Mängin nende numbritega natukene elavamalt võib-olla ütleks niimoodi. Kui küsimus oli see, et keda ma veel tean, on ju. Yeah. Ma kuulan siis Reinpali olen kuulanud ja tal on väga huvitav lähenemine, aga mulle natuke liiga keeruline. Ma olen ikka blond ka. Selles suhtes, et ma ei peagi kõike teadma, et ma ikka rohkem lustin nendega. Jah. Et siuke mängulisus. Mängulisus, sellepärast, et elu on ju mäng ja teha seda natuke särtsukamaks. Mitte nagu tõsine ja tõsine numbrite mäng. Ja mulle ei meeldi näiteks uurida poliitikat, ma olen poliitikas väga nõrkise, ma ei jälgi seda, ma tahan rohkem, et inimestel oleks just nagu elulised arusaamised nagu numbritest, et Timo Reinpal toob seda väga huvitavalt nagu oma nüanssi läbi ja Kai Tamm läbi oma raamatute ja niimoodi, et igal ühel see on nagu oma liin, mida ta ajab. Aga millised on kõige nagu suuremad vale arusaamad? Väga hea küsimus, selles suhtes, et võt, millega ma olen kokku puutunud, siis teie ka, kes te nüüd kuulate seal, siis alati küsite minu käest, et mis number on oluline, siis tegelikult teate kallikas, et kõik numbrid on olulised, et see, mida mina ka enne teadsin, on see, et elude number on nagu siga oluline. Jah, sorry, et ma selle ilusa sõna sinna vahele ütlesin, aga siiski, teate, sünnipäev on väga oluline, seepärast sealt me saame põhimõtteliselt teada, kes sa oled ja siis sealt edasi minna, seepärast sünnikaardis tuleb iga numbri juures sünnipäevas näiteks, tuleb 6 numbrit veel juurde. Sinu sünnipäev ei ole ainult sünnipäev, vaid sealt tuleb veel ema, isa, igasugused nagu mõjutused. Ja see on nagu mega suur nagu süsteem, sest igalt inimeselt näiteks sünnipäev, kuu ja aasta, kui ma teen see sünnikaardi lahti, tuleb umbes mingi ala 30 numbrit sinu kohta. Siis pole ime, et näiteks sinu lähedased mõtlevad, et täitsa lõpp eile, see oli normaalne täna, hoopis teistsugune. Ja siis elukaasne võib ütelda, et kuule tund aega tagasi oli nagu päris hästi, nagu saime läbi, aga nüüd mis sul jutus? Ja seepärast hakkas nagu mingi teine number sinu seest trigerdama. Ja okay. Siis on nagu, aitab hästi nagu endal selgeks saada. Muidugi elude number on ka oluline, aga see, mida mina ütleksin siis numeroloogiliselt, minule meeldib väga vaadata sinu hingemissioon, mis lööb hoopis teiste lahendustega välja ja siis seda võrrelda iseendaga. Nii nagu ma sinuga ka natuke mängisin. No just, ma saatsin sulle kohe esimese asjana enda sünniaasta. Ma kuidagi arvasin, et see on vist oluline, on ju. Aga ma ei tea, kas kellaaeg on ka sul oluline, sest et ma tean, et human designis nagu see on ju. Et numeroloogias see ei ole tähtis. See, mida mina kasutan, siis ei ole oluline, ta annab nagu mingi värvi sulle sinna juurde. Mina seda ei kasuta, mina ei küsi. Ja see võib-olla johtub sellest, et mina ei tea, millal mina sündisin. Ema käest küsisin, siis ükskord ütles, et õhtul, siis paar päeva tagasi ütles, et lõunal. Ja siis mõtlesin, et laste siis olla, et koolis öeldi, et põhiolemus lihtsalt sünnipäev, kuu ja aasta. Siis sealt ma saan kogu sinu süsteemi kätte. Aga ma tean jah, et teatud koolkonnades on see oluline. Nii et väga lihtne on minuni pöörduda, ei ole vaja kellaaega teada. Ja mis on võib-olla sul enda jaoks kõige suurem üllatus, kui sa enda nagu numbrid lahti võtsid ja siis hakkasid uurima täpsemalt, siis oli sul mingeid asju, mida sa avastasid, mingeid mustreid, mingeid siukseid momente? Oli esiteks see, et no näiteks, mis meil kõigil inimestel on, me peame kogu aeg nagu kuhugi nagu ärisse jõudma või mingi pusinessiga tegelema. See on nagu põhiasi, mis me arvame, et kus nagu raha liigub. Minul oli see nagu kogu aeg number 1 minu peas. Ma arvan, teie ka, kes te praegu kuulate seda, et siis kogu aeg peab nagu ühiskond justkui sunnib kogu aeg tegema mingit tööd ja jõudma nagu ettevõtlusesse. Ja see, kui ma lõpuks sain aru, kuidas minu elutee, õigemini minu hingemissioon on hoopis see, et ma pean läbi vaimsuse jõudma kuhugi. Mina ei pea raha taga ajama. Ja see oli mulle nagu alguses, nagu sorry, et ma olen kogu aeg ajanud raha taga. Ja siis, kui lõpuks ma sain selle, kuidas ma ütlen, pankroti äärel olin oma ettevõttega, see oli totaalne märk mulle sellest, et ma lähen valet teed pidi. Aga mis tavaliselt äriinimesed teevad see, et okei, üks pankrot teeme kohe uuesti. Taome jälle seda sama rauda. Ja siis, kui tuleb jälle järgmine, mina sain sellest aru läbi numeroloogia, et minu hingemissioon on hoopis midagi muud. Ja siis ma sain aru, sest tegelikult selline vaimsus on mind kogu aeg köitnud
aga ma olen seda nagu tead, nagu selline, kuidas ma ütlen, see on nagu harrastus, lihtsalt vaimsuseks, eks ju. Aga see, et mina peangi sellega tegelema, vot see oli selline moment. Siis ma istusin endamisi ja mõtlesin, et okei, Merike, et hakka natuke teistmoodi neid asju tegema. Sest tihtipeale just see, et ma olen ka olnud selles suhtes ka, ütlen ikkagi ärinaine, et mul on 20 töötajat olnud ja koristusfirma ja kõik muud asjad, see on ka nüüd natukene, ütleme, hääbumas küll juba ja teadlikult. Aga ma hullult palju pettusin kogu aeg inimestes ja see oli ka üks tõuge, vaata, miks ma numeroloogiasse tulin, et kas ma nüüd teeksin uuesti seda ja teistmoodi, kindlasti ei, nüüd ma lähen oma vaimsuse ridapidi. Et vaimsus ei tähenda nagu usklik olla kirikus joosta, vaid see, et läheneda hoopis asjadele teistmoodi. Ehk siis see ka nagu numeroloogia, psühholoogia. Et mulle meeldib see, kus ma praegu olen. Mis sa mõtled teistmoodi all? Teistmoodi see, et ma ütlesin sedasi, jah? Okei, no siis aidata pigem inimesi nagu leida nende sees läbi selle vaimsuse, läbi numeroloogia, psühholoogia, seda, et kes ta on, nagu toetades teda. See on nagu ma arvan teistmoodi. Ma ei tea, kas ma päris vastasin nüüd küsimusele? Jaa, sul on oma YouTube'i kanal ka, mis sa seal inimestele räägid, sest et mul oli ka üks tuttav, kes ka usub numbritesse ja ütles, et kuule, vaata seda videot. Ja see oli esimene kord, kus ma sain sinu energiat tunnetada ja kontakti. Ma ei teadnud sind, on ju, aga ma kuulasin enda mingi osa ära. See oligi vist elutee number 5, temal on nii, vaata. Et mõnikord sa vist teed siukseid videosid või mis sisu sealt leidub? Siis YouTube'i kanalis, ma hakkasin YouTube'i kanalit teate kui huvitavalt tegema, siis minu elukaaslane hästi vaikselt ja tagasihoidlikult ütles, et ma teen YouTube'i. Ma ütlesin, mida? Siis ta ütles, YouTube'i teen. Ma ütlesin, ja siis vaata niimoodi nagu üks asi viis teiseni ja siis ma mõtlesin ka, et kuna mul hakkas selle numeroloogia teadmisi nii palju tulema ja mu lähedased, eks mu 2 poega, ma vaatasin, et väga harva käivad mul külas. Et väga, väga palju räägin järelikult numeroloogiast ja siis ma mõtlesin, et okei, kui elukaaslane teeb YouTube'i vaikselt, ma hakkan ka tegema, seepärast, et infot oli nii palju mu sees. Ja seal ma jagangi väga olulist selles suhtes informatsiooni kõigi teie kohta ka. Et te saate nagu väga palju teada, kuidas teie numbrid, siis sünnipäev näiteks, siis sina vaatasid elutee numbrit on ju, aga seal on palju infot, just sünnipäevad nüüd olen kõik läbi käinud juba, nüüd on viimane sats jäänud seal number 9, 18 ja 27, aga jah, kuidas teie käitute ja näiteks kuudest olen teinud, siin on veel tulemas väga palju informatsiooni, et käige vaadake ja ma olen ka rääkinud seda, kuidas keegi kellega läbi saab, eks kui liidata oma sünnipäevad kokku, mis on väga hea teada. Näiteks ka peres, et vahest imestatakse, et mingi lapsega ema saab paremini läbi ja näiteks isa ei saa läbi. Ja miks vend ja õde näiteks kisklevad. Need numbrid tulevad sealt liites kokku, seal siis iga numbri kohta ma räägin plussi ja miinuse. Aga kuidas inimene võiks seda teadmist siis, et okei, ta on see ja too, et kuidas ta võiks siis nagu enda elus seda kasutada, et seetõttu me ei sobi, on ju, aga kuidas siis edasi minna? Siis hakata lihtsalt rõhutama selle teise partneri näiteks plusspunkte rohkem või plusskohti ja aru saada, et näiteks teise selline miinuspool, mis tal on, mingi number, näiteks 13 on väga temperamentne inimene ja see tähendab seda, et sa ei pea tal kogu aeg nagu, kuidas ma ütlen, nagu sundima tal rahunema. Lihtsalt kasuta seda tema temperamenti enda kasuks ära nagu heas mõttes. Ja lihtsalt see, mida mina ka olen ju elus käinud läbi neid partneritega erinevaid asju ja erinevad partnerid on olnud, siis me nagu justkui kipume neid nagu muutma. Kedagi muuta ei ole vaja, lihtsalt on vaja aru saada, kuidas ta toimib, see inimene. Kui ta rahmeldab, saada õue, las toimetab. Nagu spordisaali, kui te olete maal, saadke õue toimetama. Mõni naine on näiteks väga aktiivne. Anna tal rahmeldada. Tegele ise mingi muu asjaga sellel ajal, seepärast, et sul ei ole vaja seda inimese energiat muuta, sa ei suuda. Siis on kindel, et lihtsalt lahkuminek on käes. Et ikkagi nagu jõuame sinna aksepteerimise juurde. Absoluutselt. Et üksteist ja nende numbreid siis aksepteerida. Ja lihtsalt see, et vaata ka, et enne kui liitu lähete, minu meelest, kui ma nüüd ei eksi, kas Indias on niimoodi, et numeroloogiliselt juba vaadatakse ära siis nende paariliste numbrid ja teavad, kuidas need reageerivad. Ja ma tean, et kuskil siin Eestis on ka teatud ettevõtted, kui ma nüüd ei eksi, kas on see Urmas Sõõrumaa, kes kasutab ka numeroloogiat oma ettevõttes. See info jõudis ka minuni. Ja ma võin eksida, nii et kommenteerige, kui ma nüüd panin mööda. Selles suhtes, et aga Indias küll kasutatakse väga paljuski seda, et usk on suur. See nagu ei valeta.
Isegi kas te usute või te ei usu, te energeetiliselt saate aru, kuidas need toimivad. Kas on mingid, no sa ütlesid küll, et see ei tegele ennustamisega, aga kas on mingeid asju, mida sa oled nagu läbi numbrite ette näinud või kuidagi mõistnud kohe või on sul mingeid näiteid tuua? Väga hea küsimus. Saab ette prognoosida näiteks päevi ja see, mida ma nüüd teen ka siin, olen teinud nüüd oma vestlusõhtutega, et ma räägin, mida toob 2026 aasta. Ja ma räägin, kuidas aastad üldse liiguvad energeetiliselt. Kui seda saab nüüd nimetada ennustamiseks, siis tegelikult veel korrutan, see ei ole ennustamine, lihtsalt teatud aastanumbrid reageerivad niimoodi. Okei, kas saad jagada? Ei. Mis järgmine küsimus on? Saan ikka jagada. Mida sa täpselt tahad teada? 2026. Kõigile või sulle? Üleüldiselt inimkonna, näiteks Eesti inimesed. Vaata, kui huvitav, et sa seda Eestit küsid. Eestis elad, jah? 2026 ma ütleksin, tegelikult globaalselt on see, no see on väga lihtne, liitke kokku 2 + 2 + 6. Mis sa said? Kirjuta kommentaari. 1 loomulikult. Ja see tähendab uut algust. Ehk siis globaalselt, ehk siis ülemaailmselt kõigile mõjub see ühtemoodi. Siis kui me tahame minna nüüd Eestisse, siis Eestil on vaja vaadata, seal on nüüd 2 valemit, kuidas seda teha nagu riiki. Isikliku sünni aasta energiat te saate nüüd niimoodi, ma räägin inimestest. Ja seda saab ka riigiga teha, sellist versiooni, kui liidad kokku oma sünnipäeva, enda kuu ja jooksev aasta. Nii, sinu sünnipäev on ju, sinu kuu ja siis jooksev aasta 2026 on 1. Liidad kokku, põmm. 1-9 liidad kokku. Noh, see 1-9 see skaala. Siis sa saad selle ja siis selle järgi saab selle prognoosi nagu kätte. Ja kusjuures, et natukene uudishimuga tekitada, et ma võib-olla ei pea kõigest rääkima, sest ma tean, et meil on väga palju küsimusi siin järjest. Et tulge sinna kanalile lihtsalt vaatama, ma räägin sellest väga pika video, oleme rääkinud väikseid sutsakaid ja see, et kuidas sa ütlesid, kuidas veel saab prognoosida ja ette näha, et see ei ole ennustamine, seepärast ikkagi ma räägin ühest ja samast numbrist kogu aeg, eks ju, või niimoodi, kuidas need numbrid nagu liiguvad. Ehk siis, kui praegu on globaalselt 2026 on 1 energia, siis 2027 on kõigile 2 globaalselt. Et mina räägin niimoodi siis, et mõelge globaalselt, see tähendab seda, et see on ilm õues. Me ei saa sinna mitte midagi teha, kui on pakane, siis on pakane, on ju. Ja aga sinu isiklik aasta, siis näiteks praegu globaalselt 2025 on number 9 energias. See lõpetamise energia kõigil praegu. Ehk siis viimane sats, viimane võimalus on teil midagi veel ära lõpetada. Te kõik tajute ka, et mingid asjad lõpevad. Mingid sõbrannad enam ei toimi, mingid suhted ei toimi. See on globaalselt. Siis sa paned aknud uksed kinni, tahad näiteks toas temperatuuri tõsta, see on sinu isiklik aasta. Minu enda isiklik aasta näiteks on number 1, uus algus. Et te ei ole mind ju enne ka näinud mitte kuskil, on ju? Naine metsast tuli känne otsast. Siin ma nüüd olen, selles suhtes, et täiega praegu taor rauda. Ja minu järgmine aasta on number 2. Ja miks ma sellest kõigest ka räägin vestlusõhtutel ja räägin teile ka kanalites, sellepärast, et minu mehe isiklik aasta on 6. Temal on nagu täiesti fun. Ta on nagu täiega lustlik, nagu tahaks puhada, tahaks seda teha, töökohta siin vahetas ja aga mina taor rauda kogu aeg. Siin on nagu see koht, kus sa peaksid vaatama, et elukaaslasega on sul kõik hästi. Lihtsalt tema aasta energia on teine. Pani maes. Jaa, pani maes. Sest, et ma arvan, inimesed mõtlevad just, et mis tal on viga ja hakkavad nagu temale, nagu, et tal on midagi. Ja see ärritab, vaata. Kui sa ei tea, nagu, mis see toimub. Eriti on veel sellised müstilised aastad ja igal kuul on ka oma energia veel. Nagu kui nagu väga minna. Igal kellaajal on, igal päeval. Aga ma ütlen alati, palun ärge minge hulluks. Kuulake, elage oma elu. Kõige rohkem, mida see puudutab, on meie kõigi näiteks perekond, see meie kõige lähedasemad. Elukaaslane, lapsed, võid koera kassiga vaadata. Nii hulluvad seal kõrval on ju. Aga just see, kui sa vaatad elukaaslane näiteks aastas number 7, siis ta muutub täiesti sügavaks inimeseks. Näiteks inimene, kes on, ma räägin natukene, jälgin mängu ikka, saad aru nagu, jah? Inimene, kes on sündinud 6. päeval näiteks selline, ütleme siis 5. päev. See on väga hea. 5. päev on selline hästi suhtleja, temperamentlik ja väga selline liikuv inimene ja siis, kui tal tuleb isiklik aasta number 7, ta võib muutuda täiesti intuitiivseks endasse tõmbunud. Tahab retriitidel käia ja selline teistmoodi elukaaslane vaatab, mis sul viga nagu on. Nagu pool aastat kuidagi nagu väga selline zen, et ma hakkasin nüüd meditatsiooni näiteks harjutama, on ju. Aga sellepärast, et tal jookseb praegu see aeg.
No selline, see on nagu selles suhtes, mõni võib öelda, et ennustamine tegelikult ei ole, sellepärast, et kui esimesest jookseme nagu 1, 2, 3, 4, 5 kuni 9-ni, siis hakkab jälle uuesti see ketas käima. Kui praegu on näiteks sul, minul number 1 aasta, kui ma mõtlen nüüd 9 aastat tagasi, siis mul oli ka number 1 energiaaasta. Et need, kes näiteks täidavad päevikut, väga hea oleks vaadata, mis siis toimus. Seepärast, et tavaliselt on situatsioonid, mingisugused asjad toimivad kogu aeg meil jälle tsüklilisena. Lihtsalt inimesed on teised, koht on teine ja nii edasi. Aga kas on siis see 7 tsüklit? Kuidas see tsükkel käib? No 9 tsüklit. Ütlesin 7 või? Ei. Ma olen kuulnud nagu, et iga 7 aasta tagant toimub see. No minu koolkonnas on 9. 1-9-ni. Kuskil ka räägitakse 7, aga ma ei tea, kus nad seda võtavad. Et jällegi ma ütlen, et kõik on õige ja mitte midagi pole vale. Yeah. Et mina annan täiesti vabad käed, et ja kui me läheme nüüd Eesti Vabariigi nagu energia juurde tagasi, seda võib ka niimoodi isiklikult vaadata näiteks see Eesti sünnipäev ja kuu ja siis see jooksev aasta. Teine variant näiteks, kuidas saab võtta siis näiteks Eesti sünnipäev, kuu ja tema aasta, et võtame elutee kokku, saame elude numbri ja siis sellele liidame jooksva aasta. 2 varianti. Ja siis ongi, aga sealt lähevad nõksu erinevad numbrid. Väga põnev. Aga väga lähedased numbrid tulevad, nii et temal on siis praegu 9 ja 1, mis teda mõjutavad. Ja, aga ma veel kord ütlen teie ka kaameratest, et ma olen rohkem inimeste inimene. Mulle meeldib mängida inimestega, nagu mängida heas mõttes, sellepärast, et ma olen ise käinud ka perioode läbi, kus nagu suunurgad allpool ja selline kõik on nii läbi omadega on ju, ja siis sa vaatad, kuskilt võimalust ei ole, aga teeme ise oma elu rõõmsaks. Mängime lihtsalt nende numbritega. See on nagu patareil on pluss ja miinus pool, igal numbril on ka pluss ja miinus. Kui täna näed, et tõmbab alla poole suunurki, siis sa tead, mis on pluss pool, sest ma olen ju rääkinud videos juba. Tõmba taset üles. Ja me saame ise väga palju ju ära teha selle jaoks, et tõstagi oma suunurgad üles poole, on ju. Aga sa teed inimestele ka sünnikaarti analüüsi. Kui tihti seda sult neid nagu päringuid tuleb ja mida see siis annab inimesele, et ta nagu teab või mida see hõlmab endast üldse? Kui tihti, siis väga tihti tuleb, ma ütlen, me teeme kirjalikke ja teeme siis suulisi. Suulisi teen mina isiklikult. Ja nii nagu ma ütlen, suulistel on nüüd juba järjekord ikka väga pikk, et kui sina praegu kaamera taga seal või vaatad meie videot, et siis see läheb kindlasti praegu arvesta siis 3 kuud edasi. Et siis te saate kodulehekülje pealt siis www.numbritekeel.ee seda kõike vaadata, seal on väga hästi lahti kirjeldatud, aga mida see hõlmab, siis see just see sünnikaart. Ja kui kirjalikud näiteks see on nõks soodsam, siis sa ei jää millestki muust ilma kui see, et minu jutust. Mõnele on lihtsalt see, et ma räägin liiga palju, vaata. Suulises lihtsalt see, et ma räägingi häälsõnumitega, sul on võimalus mulle vastata, aga ma võtan lahti su sünnikaardi, siis ma käin need kõik numbrid läbi seal, kirjalikus sa saad täpselt lihtsalt Neid lehti tuleb seal umbes mingi kas 36-39 ja seal käin läbi siis sina isikuna, sinu sünnipäevast tulenevad numbrid, siis kuu ja kuu lõikes tuleb välja näiteks, kes sa eelmistes eludes oled olnud, iga number tähendab seal midagi, räigelt huvitav. Ja siis päriselt ka väga huvitav. Et siis sealt ka ma vaatan näiteks, millised sellised karma ülesanded on sul vanemate poolt tulnud, isa, ema poolt. Vot see on ka selline koht, kus kui mina nagu koolis käisin, siis mul oli suu lahti, et mul nagu loksus väga paljud asjad paika. No mis me teeme tihtipeale ju süüdistame vanemaid, eks ju. Tegelikult me ise valime nad enda vanemateks. Seepärast, et meil on endal ports eelmiste elude kogemusi ja valime vanemad, sellepärast, et läbi nende me saame need ära lahendatud. Ja kui ma räägin miinustest ja plussidest, siis inimesed, kes on miinustes, ei lahenda ära ja jäävadki süüdistusse. Vanemate süüdistus, mida iganes, võib-olla onu või, ja mina ütleksin niimoodi, et mul on ka pöördutud, et mul on nii raske lapsepõlv olnud. Mul ka, kujutad ette, ma olen väga tänulik sellele. Sest tänu sellele ma jõudsingi nüüd sinna, kus ma praegu olen. Ja teie suguseid nüüd minu lapsepõlvega sarnasid on väga palju, kes tulevad. Ja ma pidingi selle läbi elama, sellepärast, et ma saan teid aidata. On ju? Aga ja ma ütlen, et teate, kellel on vingem hingemissioon, mis tuleb sünnikaardist välja, mida vingem on, seda hullem lapsepõlv, nii et nautige. Ärge vinguge. Ja see on hästi õige point, et eks see ongi ju kasvukoht ja igaüks jõuab sinna omal ajal, on ju, mõni jääb
pikemalt kinni sinna, mõni mitte, on ju, mõni tuleb kiirelt välja, aga sa tegid minu mingit edukoodi ka. Räägime sellest, see tundus ka väga põnev, et räägimegi võib-olla siis edukoodist siit edasi, et kuidas see inimesi viib edasi või? Väga hea küsimus selles suhtes, et edukuse kood, millest ma nüüd nagu väga palju räägin, edukuse kood tulebki sinu enda sünnikaardist. Ja selleks, et sinust väga kiiresti teada saada, kes sa siis oled. Kui veel nagu väga lihtsalt tahaks teada, siis küsi sünnipäeva ja kuule, mis ma videotes räägin. Kui tahaks natuke põhjalikumalt sinust teada, siis peakski sinna edukuse koodi võtma. Saate arvutada selle ise välja siis seal koduleheküljel, seal scrollida natuke allapoole, seal on siin arvutusmasin. Ja näiteks kui 5-nurkne on see pentagramm, ehk siis on isiksus, vaimsus, sinu ametid, siis suhted, tervis, siis need on need tipud. 5 numbrit tuleb sinu edukuse koodist. Ja siis need, mis kõige rohkem ka domineerivad, siis seal on ka sul kõige rohkem lihtsalt tähelepanu vaja keskenduda. Tähelepanu vaja pöörata. Et nii plussid kui miinused. Ja see on nagu hästi võimas tööriis, seepärast, et väga paljud, kes selle on saanud, siis näiteks kui on mingi miinuspooled, on ju varjupooled seal, siis nagu, et ma ei tea, ma küll lavale ei taha minna. Okei, aga see ongi nagu sinu koht, kus sa pead nagu minema. See lava on ju nagu sõltub, kas on suur või väike lava. Naabrinaise juurde võib-olla võtad 3 tüdrukut veel sinna kampa või garaaži meeste juurde ilma alkoholita lihtsalt ja räägid seal mingit asja. Et lava on suhteline. Tahtsid veel midagi? Mul on lihtsalt nii huvitav, sa saad aru, et teil on nii võimsad tööriistad seal siis YouTube'i kanali, mis ma olen teile pannud, et palun kasutage kõik ära. Ja ma teen neid live kohtumisi siis ka YouTube'is teatud päevadel alati panen sinna valmis need teated, et nüüd ongi pisteliselt need läinud. Et ei jõua lihtsalt ühele nii palju teha, kui sa räägid 3 kuus lihtsalt järjekorrast, on ju. Jaa, aga kasutage need materjalid juba ära, mis meil seal on olemas. Aga räägime siis nendest numbrites, mida numbrid siis tähendavad üldse? Number 1 ja? Siis edukuse koodi numbritest, nagu ma arvasin. No räägime. Vaatame, sa olid väikese slaidi ka meil siia pannud. Jaa. Et räägi lähemalt. See on kõikidel nüüd näha, eks ju? Et nüüd te näete ise siin, et saate kas või pausi peale panna ja vaadata. Ma tein siin täiesti suvalise näite. Et näiteks, kui sa oled sündinud, siis see koosneb 5 numbrist. Et kui ma nüüd sõrmed üles tõstan, mul ongi ühel käel 5 sõrme õnneks. Hästi läinud. Kellel oli 6 varvast? Lätlastel või? Vist oli küll, jah. Jah, aga no selline naljanurk. Ehk siis vaata, esimese numbri saadki, kui oma sünnipäeva, ainult konkreetselt sünnipäeva paned, liidad kokku. Teise päeva saad siis, või teise numbri saad oma kuust. Ja näitesse paningi natukene keerulisem, ehk siis 12. kuus on detsember. Liidad kokku kuni 1 kohaliseni. Siis on aasta liidad kokku, saad 3. numbri. Ja 4. numbri saad siis niimoodi, et kui liidad kokku kõik need eelmised numbrid, ehk siis see on elude number põhimõtteliselt, mida me kõik siis teame ja mida me oleme siis siiamaani enne minu valgusesse tulekut teadnud ja tahtnud teada. Ja 5. number on siis, kui liidad kõik eelmised 4 numbrid kokku, ehk siis sünnipäev, kuu, aasta ja elude numbri liidad kokku. Ja miks need 5 on, nii nagu ma ütlesin, et on olemas see pentagramm, ehk siis me koolis ütlesime 5 nurk ja need on nende tipud sealt. Et siis sa saad nagu hästi sellise nagu laias laastus sellest inimesest kõik teada läbi nende. Ja kui ma siis rakendan kõiki neid edukoodi, neid plusse, mis on need minu väestavad kohad, see tähendabki, et siis ma põhimõtteliselt on võimalus saada edukaks. Puhas lehttüdruku valmis. Ei, tegelikult ma ütleksin niimoodi, et see ei ole nüüd päris see, et sa saadki sellega nagu tähelennu nagu endale tiibadesse. Pigem ma ütleksin, et mina soovitaksin vaadata ikkagi, mis on sinu hingemissioon läbi sünnikaardi ja siis vaataksid ka oma ameteid, ehk siis siin ametitest 3, ma siis räägin siit korraks läbi, number 1 tuleneb sinu sünnipäevast, eks ju, ja see on siis isiksus, kes sa üldse oled seal sünnikaardis. Number 2, ehk siis see kuu on siis, seal ma vaatan sinu vaimsust ja number 3 on siis see, et hakkab näitama aasta, kui kokku liidad, siis see, et mis sinu ametid, mis sulle kõige rohkem sobivad. Sa isegi võidki tagasi veel minna, siis ma võin niimoodi, ma lihtsalt niimoodi suvaliselt praegu rääkisin. Seepärast, et need on erinevate numbrite tähendused, mis ma kohe jooksuga läbi käin. Ja 4. number seal edukuse koodis on siis, milline sa oled paarisuhetes ja üldse suhetes teiste vastu ja siis 5. number edukuse koodis näitab sinu tervist.
sünnikaardist ma vaatan neid läbi. Aga sinu küsimusele vastus, et kui sa tahad siis teada, et kas nendega, kui need läbi töötad, et saadki nagu selliseks nojah, et need varjupooled, mis sa oled ka välja toonud, et nagu lähen nendest läbi ja Noh, selles suhtes, et see on juba väga hea tööriist. Seepärast, et siis hakkab sinu intuitsioon sinuga ise rääkima ja sa jõuad ise sinna hingemissioonini ilma analüüsita, ma ütleksin nii. Ja analüüsi siis ma ütlen ka, et ei ole ainult see minu tehtud analüüs, nüüd see A ja O, on tõesti teisi numeroloogia ka, kes meil teevad, siis kindlasti astroloogia kaardid on väga huvitavad, human designi omad ja need kõik täiendavad üksteist. Et kui ma nüüd ei eksi, siis sinaga ütlesid mulle, et mul on juba midagi sellist räägitud, vaata seal ja seal. Ja mina ütleksin jumal tänatud, et läks täppi. Kujutad ette, kui ma oleks rääkinud hoopis midagi muud. Et siis ma olen väga tänulik kõigile nendele valdkondadele, mis on olemas siin. Et me teeme kõik head tööd ja igaüks teebki seda, mida ta armastab. kas on numeroloogia kohta mingit kriitikat ka tulnud? Siis konkreetselt numeroloogia kohta ei, minu kohta, et ma räägin liiga palju, siis ma vehin kättega hullult seal ja siis mina ütlen alati, minu YouTube'i kanal on nagu minu kodu, et see on vabatahtlik külastamine. Et kui sulle ei meeldi minu kodukardinad, nii nagu YouTube'is, et ma vehin kättega, siis ei ära vaata, see on vabatahtlik, ei pea tellima kanalit. Et alguses tõmbad natuke mu moka vaiksemaks, siis ma ütlen, mis ma teen, kui mul käed hõljuvad? Näete, praegu põimisin siia põlve külge kinni ja panin teibiga altpoolt kinni. Aga kui sa oled inimestele teinud neid seansse, on ju rääkinud nende koodist ja kõigest sellest, siis kuidas sa oled nagu täheldanud, et see on neid mõjutanud, mida nad on pärast seda nagu võib-olla saavutanud midagi või enda jaoks ära teinud? Väga hea küsimus. On olemas siis, ütleme, nüüd ma olen teinud väga-väga aktiivselt seda võib-olla poolteist aastat, siis üks kirjalik klient, kes ütles, et tema sellest küll mitte midagi aru ei saa. Mina ütleksin niimoodi, no mis te arvate, kui patareil on pluss ja miinuspool, mis poole ta valis? Nagu ma ei oska mitte midagi ütelda. Seal on väga hea informatsioon, kui tuleb rohkem seda, et tead Merike, mida sa nüüd praegu tegid minuga. Või saad aru, sellised kommentaare tuleb ja üks näiteks sellest kogu portsust ütleb, et tema küll sest mitte midagi aru ei saa. Ma isegi ei pea süvenema ta numbritesse, sa saad ju isegi aru, et ta väga nagu suhtumine on väga negatiivne. Mina ütleksin üldse enne, kui sünnikaardi võtate, mõelge väga hästi, kas te soovite endale otsa vaadata. See ei ole nalja asi. Et nüüd ma võtun ka tõsiseks. Nagu loomulikult, sest teate, te saate nii palju endast teada seal ja siis on see koht, kus ma sain ju väga hästi aru, et talle ei meeldi, mis ma ta kohta ütlesin. Ja eriti on see, kes näiteks minuga füüsiliselt kokku on saanud nüüd ka vestlusõhtutel, kui ma talle peegeldangi päriselt, minu hingemissioonis on see, et ma ei tohi maski kanda. Ma pean olema selline, nagu ma olen autentne. Muidugi seda vahest nagu haiget. Mis te mõtlete, et mulle meeldis esimene negatiivne kommentaar, mis mul pandi? Hulgusin nuttu, mõtlesin, panen kinni selle YouTube'i kanali. Noh, ikka. No jah, sul on tulnud haavatavas kohas ikkagi. Sul on tehtud niimoodi haiget või? Mul ikka on öeldud, jaa. Väike moss on tulnud peale või? Ikka, jah. Näed, kuulub asja juurde, aga teate, mida rohkem teeme, seda vähem mõjutab. Ja aga suulistega on see lugu, mis mina olen tähele pannud, neid on ka ikka suht hästi tehtud. Jälle sinna väga huvitav ports inimesi on. Ütlen õnneks väga väike nagu protsent, kes ei vasta mulle üldse. Siis on 2 varianti, et kas tal üldse ei meeldi see info, mis ta enda kohta kuulis, või ta lihtsalt pole aega. Aga pigem on niimoodi, kui ma näen ikkagi, teate isegi seal Messengeris ja WhatsAppis, kui te näete, et ta on näinud sõnumit, eks ju. Noh, mõelge ise siis edasi 3 punkti. Esimene kord, kui ma seda tajusin, siis ma olin kurb. Seepärast, et inimene investeerib endasse väga palju ja et ta ei tööta endaga, siis tegi mind kurvaks. Siis lõpuks ma mõtlesin, et aga ma olen ka võtnud teatud koolitusi, et maksan, käin koolitusel, on ju, ise ei süvene asjasse. Noh, see ei ole koolitaja viga. See on minu enda viga, et ma olen seda teinud, et pigem ikkagi ma ütlen, et kui te investeerite, palun mõelge selle peale, et olete valmis endaga tööd tegema. Sest me sünnime siia ilma üksi ja me lähme ära ka üksi. Noh, ei, tegelikult päris ei sünni üksi, ema ootab räigelt. Või siis need arstid seal kõrval, aga no, te saate põhimõtteliselt aru, mida ma mõtlen, et tehke endaga tööd sellepärast, et meil igal ühel on siin väike roll siin maapalli peal. Aga mõni on jaganud, ma ei tea, tema ellu on keegi tulnud või ta on midagi saavutanud või nagu, et sükest tagasisidet peale väga seda. Palju, sest suulistele klientidele ma ütlen, et ma ei hävi teie elust vähemalt pool aastat küll mitte, kindlasti, et kirjutage mulle, mul on ju poissmehed kirjutanud, poissmehed on tulnud mulle kliendiks.
Ja siis on see suhteanalüüsi koht on ju ka, et ma teeks siis analüüsi, aga no vot ei ole. Ja siis ma ütlen, no ei ole hullu, kui tuleb, siis anna märku. Ja siis on niimoodi, et tee nüüd selle kohta, no nii teen ära. Siis läheb natukene aega, siis tee selle kohta, ma ütlen, okei, teen ära. Ja siis ta ütleb, mis sa arvad nüüd? Ma ütlen, mina ei tea, mina räägin lihtsalt numbritest, kuidas mina nüüd nagu näen. Et mõnega ütlen kohe, et ei tasu jantida. Teil niikuinii tuleb mingid rahaprobleemid. Aga see ei ole ennustamine, lihtsalt raha, siis number ütleb niimoodi. Ja ma näen juba temperamendist, ma olen nii palju neid teinud, et näiteks täpselt mingi number, ma ütlen, et kui on naine ja selle numbriga, et mina küll ei jandiks. Ja kõik on läinud nagu sellised, nagu sa oled öelnud, et nagu, et su sisetunne on niimoodi, et nagu... No isegi vot sa ütlesidki hästi, sisetunne ka veel mängib peale, ka ju naine ikka, mul 47 aastat juba, et kes numeroloogias on olnud 60, tähendab, et vanuses 68 juba eluõpetused ju vaata, annavad ka sulle väga palju peale. Aga mul on tulnud sellised niinimetatud sõbrannasid, nüüd seal podcast olen hakanud tegema suuliste klientidega ja siis, mis mulle väga meeldib, et suulised kliendid on väga andekad enamuses ja nad tulevad ennast nagu veel avama läbi minu, keegi teeb mingit käsitööd, keegi on vaimselt arenenud ja ma ütlen, tule, palun räägi rahva ees. Ja siis ma olen neid justkui nagu kapist välja toonud, mis on nagu minu jaoks mega võimas. Ja nüüd ka, kui olid füüsilised vestlusõhtud, siis nad tulevad ja kallistuvad, mu elu on täiega muutunud. Ma ütlen, sina ju muutsid. Mul tuleb külmaharinad isegi peale. Tema ju võttis minuga ühendust, et sünnikaarti teeksin suulist. Siis ma rääksin, tema peegeldas tagasi ja teate, et toimub... Mõnikord ei näe seda, et nagu ei näe seda selliselt, vaata, et meie võtame ja meie teeme, vaid me lihtsalt nagu oleme huvitatud ja see on meile kuidagi huvipakkuv ja me tahame endast võib-olla rohkem teada saada, aga me ei mõtle seda et me nagu teeme selle sammu, vaata, tegelikult meie teeme ju selle esimese sammu ja me muutsime, et see on sul hea point. Ja, et ma olen nii tänulik teile kõigile, kes te olete teinud, mul on mehi ka õnneks päris palju olnud, et te tulete, võtate selle kätte, investeerite endasse, te saate selle vastuse, te töötate kaasa, nii nagu sinagi häälsõnumitega saatsid mulle tagasi, vot see vorm ongi mul inimestega, seepärast, et kui sina ise, sina kliendina, siis vastad mulle läbi häälsõnumi, sa juba töötasid, protsessisid ju selle läbi, on ju. Sina ju samamoodi saatsid mulle sõnumid, on ju tagasi, me tegime hoopis küll mitte sünnikaartid, natukene muid noppisin sealt, minu intuitsioon ütles, et sul on neid vaja. Et sa ju ei küsinud mul midagi, ma hakkasin lihtsalt ise laduma. Üks hommiku mõtlen täitsa pekkis, et ma peaks sulle saatma ühe asja, siis mõtlen veel natukene saadan sulle. Ja siis ma mõtlesin, et ju siis sul on praegu vaja seda, ma ei tea miks. Ja see ei ole mingi nagu selline, mõtlen, ei ole ennustamine, ei ole voodoo, mitte midagi, lihtsalt mida rohkem selle asja sees on, rohkem ma nagu tajun juba. Aga kui sa selle minu edukoodi siis välja arvutasid, kas sa kohe nagu said mingisuguse... Jube inimene. Ei, ma ei mäleta su numbreid kahjuks veidikene. Ja kui sa ütleksid numbrid uuesti, mäletad oma numbrid? Vaata, mis numbrid. Ei, see oli nüüd nali, ei olnud jube inimene. Oli sul ühtesid palju või? Mul midagi oli, jaa. Ära nüüd ise mingid numbrid lao seal. Võib-olla oled mu kanalil käinud, et mis on kõige paremad numbrid, nüüd teed ise mingi edukuse koodi. Ei ole, et selles mõttes see, mis kõik rääkisid, oli nagu väga, väga on point. Aga 11351 oli hästi palju ühtesid, jaa. Ja no selles suhtes, et näete, siin ekraani peal ka arvatavasti näete, mis siin numbrid ühed, me võime hästi ladusalt kohe sinna minna, näed sinu edukuse kood ka. Et kui sul on 3 ühte, siis vaadake, mis ekraanil on, aga ma lisan siia omad asjad juurde, et number 1 on hästi iseseisev inimene ja ta oskab juhtida seda protsessi oma elus. Ja tema ülesanne on võtta vastutus ja delegeerida. Ja tema ei pea ise väga palju midagi tegema. Ja näiteks nii, nagu sa praegu teedki, siis sa lihtsalt... juhid seda protsessi, et ja siit läheb sellel inimesel, ehk siis minul, läheb mingi teatud oma jada jälle edasi ja see ongi sinu ülesanne. Seepärast, et energeetiliselt sa saad universumilt kõik selle tagasi, sul oli 3 ühte, eks ju. Et minu meelest väga õigel teel, aga mis on ühtede üks tugevamaid miinuseid, mis ma ütlesin sulle ka arvates, sinul ma tegin täiesti nagu väga-väga isiklikku, et siis on see, et ühtede omanikud edukuse koodis kardavad võtta vastutust ja näiteks kui sul on ühtesid palju edukuse koodis, siis sa ei tohi mitte mingil juhul kuskil liinitööl viineritele kilesid peale panna. Ma ei suuda. Ja muidugi ei suuda, sest tavaliselt te hakkate, te ühtede omanikud, ma vaatan rohkem kaamerasse, et siis teie, kellel teil on, te muutute tigedaks ülemuse peale, et hakkate vihkama seda ja siis lõpuks kodus ka kõik on ju nässus. No see väga paljuski räägib, miks töösuhted on
ei ole olnud kõige meeldivamad. Sest sa näed kogu aeg siis nagu alateadlikult neid vigu, mida teised teevad valesti. Ja see on normaalne, number 1 teebki niimoodi, sellepärast, et sa näed kogu aeg nagu, kuidas võiks paremini minna. Aga siis see, et väga paljud ühed kardavad ise võtta vastutust, et proovi ise, tee ja ole hea selles asjas, ükskõik mis asjas, seepärast, et te suudate olla head, kui te hakkate uskuma iseendasse. Okei, lähme edasi. Lähme edasi, jah. Teemegi selles suhtes niimoodi hästigi kiire. No number 2 on sellised, kellel on 1 kas või seal sees või mitu 2, siis seda enam, et mina ütleks loomupoolelt väga head psühholoogid, väga head teiste inimeste tajujad, et kahtede kohta ma ütlen nii, et teil on justkui nagu 3. kõrv ja 3. silm olemas ja tundlad püsti ja te saate vastuseid, sul oli 2, ei olnud või? Ei olnud. No vot siis liitke kokku ka oma lähedased, et nad on väga intuitiivsed inimesed ja nendel on väga tugev selline, siin kõris on midagi selles suhtes, et nad peaksid ka laval olema, nad peaksid kas laulma, rääkima, mida iganes, kas või suurel laval, väiksel laval ja mida number 2 kardavad tulla välja. Number 2 on see nii huvitav asi, et kui neile töö juures öeldakse, et kuule, saaksid nagu näiteks mingi koosoleku sisse või jõulupeo sisse nagu juhatada, oi, mis nüüd minul hääl üldse ei ole, kuule, täna ongi nagu kuidagi kurk väga valus. Ja siis mina oska üldse niimoodi sõnu sättida, keele peal puterdab kõik ja täielik selline endale valetamine, mida siis ise usub ka, sest see, mis on kõige nagu hirmsam, siis sellest peabki üle astuma ja siis sa pärast tajud, kui mõnus on kõik. Aga väga head müüjad, selles suhtes, et jälle ma toon selle näite, mis ma igal pool räägin, et minu poeg on 2 ehk siis 11. päeval sündinud. Selline müüjad, tead, ma ütlen, et poiss, ma kohe nagu teraselt kuulan. Iga kord, kui käib külas jälle, nagu mu mees on kohe autot ostmas, ma ütlen, kurja. Aga nad on nii hästi tajuvad teiste inimeste mõtteid, ehk siis number 2 ka, kui te seal olete kuskil seltskonnas liigute, te juba näete kohe oma 3. silmaga umbes ära, kes see valetab. Kommenteerige siia kas või. Lähme siis edasi siit. Ja number 3, et 3 on väga head, ütleme siis, peaksite blogi pidama, valguses olema, väga head loojad, kunstiliselt väga head anded ja Instagram, Facebook, kõik igasugused asjad, teil on nagu väga hea aura esiteks ja teil on väga hea selline kätega tegemise asi. Mul oli 3 sees. Ja siis samas, nüüd mul tuli meelde ka, mis sa ütlesid, et aga väga head meikijad on. Nad oskavad nagu näha, luua, nendel on kätes just see asi ja neil on nagu kujutluspilt on väga hea. Ja mis on jällegi see, et mida number 3 ei tee, et nokitsevad vaikselt kodus oma ette, no näiteks kui meigiski rääkida, endale teevad väga häid meike, aga ülesse kuskile ei pane, midagi kellelegi ei õpeta ja võt see on see kõige suurem miinus. Kisitad silmi siin. No selles mõttes tuleb nagu meelde see, et olen ise nagu 7 aastat või 8 aastat olnud iluvaldkonnas tööl, aga ma ei ole nagu koolitusi teinud ja nagu ma mäletan neid algusaastaid ka, ega ma väga palju ei pannud ennast ülesse. Ja siis samas ütlesin, et klient ei tule, ei tule näed. ja kusjuures see ongi nii üllatav miinus, mida siis nagu kardetakse, siis mul on ka 1 3 olemas. Ja vaadake, siis ma 47 praegu, ma tulin alles sellel aastal nagu välja, mina olen ehe näide, kui palju ma olen nagu peitnud. Ma olen kuskil olnud küll nagu selline särtsakas, aga see, mis temal on vaja 3, on vaja tulla pilti. Sa oled nüüd pildis, on ju. See ei tähenda seda, et sa nikerdad siin mingit kosmeetikat teha, ükskõik kuidas, seepärast, et tegelikult sul on ju ikkagi ühtesid palju, sa pead olema juht pigem. Et see on nagu väike nüanss, seepärast, et siin sa ka praegu lood. See on teine selline loovus. Ja number 3 on see hästi huvitav värk, kui sul on kas või 1 3 seal edukuse koodis, nagu sinulgi. Sul väikseid lapsi on? Ei. No nii, tulemas järelikult. Näiteks minul on nad õnneks juba suured. Siis sul on kogu aeg nagu selline nagu tasakaalu otsimine, nagu hullult lähed ärisse ja siis nagu see koht siis lähebki nagu peres on niimoodi, et saavad hakkama, vaata, kõik on nagu väga hästi, seal ämm hoiab, mees hoiab, endal kogu aeg süümekad. Mingi aeg lähed nagu peresse, ehk siis pere koht tõuseb, oled peres, karjäär nagu läheb nagu väikseks on ju, siis taga kuklas kogu aeg on, et räigelt tahaks nagu teha. Ja võt see on nagu tasakaalu otsimine. Mul on olnud küll see mõtlemine, et peaks nagu kõigepealt on ju need ettevõtlus ja raha asjad nagu korda saama ja siis vaatab seda pereelu vaata. No täpselt, siis sa oled praegu seal ja siis see lonkabki. Kas lonkab? Igalühel on oma aeg selles suhtes, et mina nüüd numeroloogina ei ütle, kellel mis õige aeg on. Aga seda te tunnete kõik. Võime edasi minna. 4 on väga head sellised tööloomad. Ja
Vaat kui tulla veel korraks, sa ei pea kolmesid nüüd vajutama tagasi, aga korraks ma räägin ka, et kui number 3 on ükskõik kas meestel või naistel, siis see viitab ka sellele, et sul on emaga väljakutseid, ehk siis kas mingid probleeme või siis see, et ema kipub sind kontrollima või sa sõltud temast. Ja number 4 siis tähendab seda, et sul on isaga mingi case. Et mehed, kellel on palju 3-sid, siis helistavad emaga iga päev, igaks juhuks. Ja siis võrdlevad, kuidas naine süüa teeb. Okay. Ja siis tuleb, minu ema teeb niimoodi hernesuppi. Päriselt või? Ja siis number 4 on teistmoodi ja siis 4 on see, et isaga on kas mingi case. Ehk siis naised, kellel on väga palju 4-sid, võivad olla väga domineerivad näiteks suhetes, üldse töös, igal pool, aga 4 väga, väga selline, nad on väga praktilised, väga tugeva intuitsiooniga, nii nagu ma tegin selgelt nägemiste kohta ka, et kes siis on selgelt nägemiste ja võimetega inimesed, ei hakka rääkima, mingi vaadake. Nii, tekitasin huvi juba, on ju. Tahaks olla, tead, räägi kohe, ütle mingid numbrid kas või, ei ütle. Võt. Ja siis 4 on väga tugeva intuitsiooniga inimene, mida rohkem sul on, seda rohkem intuitsiooni on ja väga hea logistiline taju. Sa näed juba mitu sammu ette. Ehk siis, kui ma ütleksin nüüd ettevõtja silme läbi, kannataks võtta endale number 4 omavat inimest tööle, kindlasti. Väga hea. Aga number 4 peaks ise olema juht. Ta näeb hästi palju valupunkte ettevõttes, kui ta on kuskil ka jälle tavaline töötaja. Ja tal endal on sees tugev tung nagu need asjad ära teha. Ja tema kõige suurem varjupool on ületöötamine. Ta võtab nii palju koormat enda kanda, ehk siis kellel on seal naised, kellel on palju 4-sid, siis te töötate kõigi eest. Ja kogu aeg tundub, et ei tee piisavalt, ei oska ei ütelda. No 5 on sellised põnevad tüübid. Ja mul oli 5 sees ja mul peaks elutee number ka 5 olema. Ja, no võt, kui elutee number on number 5, siis ma ütleksin, et lõppkokkuvõttes selline vaimne õpetaja. Number 5 oskavad keerulisi asju lihtsalt ümber rääkida. Ja kui teil on 5 edukuse koodis, siis on see, et teil tohutult meeldib õppida. Ja üks koolitus ajab teist taga, mitu asja korraga veel igaks juhuks, seepärast, et mul see Prants ütles, et see koolitus on ka vinge. Selle võtame ka. Ja siis riiulid võivad olla lookas raamatutes, mida ei jõua ära Täpselt nii on ja kastides on praegu, hakkasin just neid maha müüma ja siis koolitused ka, et praegu on 2 koolitust nagu taustal. Ainult. ja siis ongi nii huvitav, tead siis. Ja mis nendel on, mina räägin alati number 5 on selline hästi hea võrdlus, vaata riiete ostmisega. Me ostame kogu aeg ikka midagi ju peale, aga alt ära anda on nagu selles ka veitsa keeruline. Et kuhugi kas kogumisse või taaskasutusse on ju või niimoodi, et siis ma ütleks, et reegel on selline number 5 ja siis riidekapiga. Ostsid uue pluuse, kohe viskad midagi, annad ära siis sealt alt. Et võtsid uue koolituse, anna see vana koolituse teadmised, anna edasi. See on nagu reegel, mida number 5 teevad, ma ei ole veel valmis. Ma ei tea veel päris hästi. Ma olen seda kogu aeg öelnud ja varasemalt, nüüd ma juba Jaa, see on nagu uskumatu huvitav. See on päris hea, jah. Jaa, et ja number 5 on just see, et hästi palju asju haaravad endale tegevusi ja siis nendel on see hajutatus ja kodus on tihti peale nagu kõik pillab alla, seepärast, et ei jõua, tootult kiire on. Kogu aeg on kiire. On küll, jah. Lähme edasi. Lähme igaks üks edasi. Number 6. Number 6 on armastuse number, ehk siis armastus igas mõttes ja nad on sellised hästi, kellel on edukuse koodis see number, siis nad on täis armastust, hellust, tahavad kõike nagu teistest ka võib-olla ehk ära teha, nagu igaks juhuks. Laps on seal 21 aastane, ikka käib, vaatab, kas kardinad on sul, kas sul kardinad ikka on, kas sul lambikuppel on, oi potikesed, ma võin osta. Ja nii edasi ja siis alati hoiavad ruumi oma täiskasvanud laste jaoks ja muidugi, mis miinuspool on, nad on enda suhtes tohutult kriitilised, et neil on kogu aeg sinne tunne, et nad on ikkagi ülekaalulised või siis alakaalulised, neil on kogu aeg nagu enda suhtes mingi jama. Ja kui teil on edukuse koodis neid 1 või rohkemgi, siis see viitab sellele, et sa valid endale partneri näiteks läbi silmadega, mitte läbi südame, vaatad ilus torso, võtab ära ja siis pärast kahetsed. Ja siis jooksed nende torsode najal siin kogu aeg, ühe torso pealt teise peale ja üsna tihti. Ja neil on vaja lihtsalt saata aru, kui seesmiselt ise ennast ei armasta, siis nad otsivad seda kinnitust kuskilt mujalt. Väljast, jah. 7. Muidugi ise lugege ka siis seda teksti, mis te seal näete, et mina lihtsalt puusa pealt virutan natukene lisasid teile siia. 7 on, mul on endal hästi palju 7 edukuse koodis ja
See oli ka näiteks üks asi, et mul oli nii hea meel seda kuulata, kui ma õppisin seda kõike. See üldse edukuse koodi kaudu ma selle kooli leidsingi. See oli niivõrd huvitav tööriist. Ja väga intuitiivsed inimesed, nad on elupõlised Sherlock Holmesid, kogu aeg uurivad ja väga sarnased viitele õpivad kogu aeg. Ja lähevad, siis meie asi on see, et me nagu võib-olla ei jookse niivõrd nagu mitmeid koolitusi korraga teha, aga see, et kui võtame koolitusi, siis lähme hästi sügavale ja kui me oleme teise nüüd võtnud kogemata või siis päriselt nagu teadlikult kõrvale, siis me ei jõua nagu teise süveneda, sest me tahame ikkagi nagu tuumani minna, mis asi see on. Ja 7 on väga vaimsed inimesed. Noh, mis tähendab jälle vaimsuseks ju. Mina siiamaani olen teadnud kogu aeg, et mulle kõik sellised asjad meeldivad, mis kuhu ma praegu olen jõudnud. Aga ikkagi see, et taga kuklas taab sul rauda, see, et sa pead ikkagi nagu businessit tegema. Et vot siis jällegi peate teadma oma elutee või seda missiooni, et siis see aitab. 7 jah, Sherlock Holmes mitu asja tahab teha, tema peab tegelikult õppima delegeerima väga palju. Hüppan siit tagasi, number 4 peab ka delegeerima. Õppima ütleme ei, vaata seal ma ütlesin, aga ka delegeerimine on üks väga oluline. 7 ka õpi delegeerima, ehk siis mina olen nüüd, tegelen YouTube'iga, tegelen klientidega, käin podcastis, aga kõik sellised asjad, mis on seal Facebook, ma ei tea, Instagram, kõik asjad, kõik delegeerin ära. Mul on väga head abilised, minu 2 minijat. Lapsi peab tegema, poegi peab rohkem tegema, tulevad head tööriistad. Ja, aga siis varjupool on see, et laiskus, totaalne laiskvorst. Jah, aga ma loodan, et kõik said juba lugeda ka, nii et ma ei peagi kõigest korralikult rääkima. Lugege ja kuulake YouTube'is ka. Seal ma räägin näiteks live kokkusaamistel väga põhjalikult, kohe võtangi 5 konkreetset inimest, hakkan teda lahkuma, kohe räägin ka igasugustest energiatest, nii et kuulake. Ja. 8 on jällegi väga head töömesilased, kui te tahate ettevõttes, et ettevõte läheks rahaliselt ka üles, 8 on raha ja karmanumber, siis 8 võtab täiega vastutuse enda peale. Ja muidugi 8 mina soovitan, kui sul on need 1 või mitu, siis kindlasti tegele enda ettevõtlusega. Sellepärast, kui sa oled ettevõttes, siis sa peaksid olema, kui sa oled tööl kuskil, siis sa peaksid olema parem käsi. Et delegeerimine on see sinu võtme küsimus, sest number 8, jälle nõksu sarnased number 4-dega ja number 7, nagu ma ütlesin ka, peavad õppima delegeerima, mitte kõik ise tegema. Aga mis on 4 ja 8 sinne sarnane asi, et nendel on sinne tunne, kui nemad ära ei tee, siis mitte keegi teha ei oska. Selline nagu kõik tahavad ära teha. No, et ma teen kiiremini. Eriti kui nendel on veel lapsi, on ju, seal 1 või 12 on ju, siis nad on ka nagu niimoodi, et ma ei jõua ära oodata, kui ta muneb seal, vaata, et ma teen kähku ära. Totaalne viga. Läbipõlemine on number 8. Ja noh, mõelge ka inimeste peale, kes on sündinud 8, 17 või 26. Jõhkrad vingupunnid. Mina ei öelnud seda, tema ütles. Mis nad siis teha saavad? No, mis nad teha saavad, selles suhtes õpigu delegeerima, seepärast nad näevad kõikides inimestes vigu ja võtke juhtimine endaga, et hakkake ise tegema seda ettevõtet, kelle peale te vingute seal. Nad vinguvad väga palju näiteks oma mis on, tööandjate kohta. Võtta kätte, tee ise see firma ära, vaata, kui lihtne on. No, see on sama ju see, et proovi kõigepealt ise teha, et ära vingu on ju, et või siis see, et nad tahavad töökohta vahetada, aga ei tee seda otsust. Nagu 3 kuud venitavad kummi. Nagu lihtsalt tee. Ükskõik, kus kohas sul see edukuse koodis 8 ei ole. Mul on endal ka number 8 olemas täiesti. Aga siis vingumist mul ei ole. Kunagi küll, kui lapsed väiksed olid, vaatasin seebikaid, siis ämmaga rääkisime, vaata, kuidas see Maria ikka seal, ma ei tea, mis seebikas, kuidas ta ikkagi niimoodi võis olla, tead küll neid seebika lugusid. Pane edasi. Number 9, ütleksin kõige vaimsem number üldse, mis olla saab. Aga siis, mis ta plussid on see, et tal meeldib kuulata inimesi, talle väga palju kurdetakse, aga tal on väga hea kuulamisoskus, ütleme niimoodi, aga tal on väga hea oskus ka kätega midagi teha. Ja tema üks selline tugevamaid miinuseid, lugege ka, mis mul siin kirjutatud on, aga ma ikkagi annan natukene juurde, et nemad tahavad hullult raha taga ajada, mis on totaalne viga. Nad ei tohiks raha taga ajada, nemad saavad kohe lihtsalt ainuüksi selles, kui sa oled sündinud 9, 18 või 27. Nemad peaksid väga leidma selle oma vaimse tee, loomingulisuse tee, kuidagi, kas olla mingi terapeut, psühholoog, sõltub veel, mis elutee number on, kui elutee number on ka seal näiteks 2 või 7 või 9, siis raudpolt, et ära ajada raha taga, aga nad on väga sellised nagu rahaahned. Kui teil on 9 ükskõik kus kohas, siis sinu miinuspool on see, et sa ajad nagu kogu aeg raha taga. Aga mis värk sellega on, kui ma näen telefonis 9, 11, 9, 19?
mina ütleksin niimoodi, et siis mõtle, mida sa mõtlesid ja tuleta meelde, mis sa just sel hetkel mõtlesid. Seepärast, et näiteks kui ütled 9 ja 19 või 9 ja 11, vaata, siin saab nüüd niimoodi, kas sa lahkad nad kõik eraldi ära. 9, 1, 1. Siis 9 tähendab vaimsust, mida sa praegu mõtlesid, mida nagu, ükskõik mis mõte sul käis, et kuidas on seotud vaimsusega ja number 11 on see, et hakka kohe tegema. 2 ühte, seda saab niimoodi ka tükeldada. Juht. Hakka juhtima nagu, siis teine asi, kui sa vaatad näiteks number see, mis oli 9 ja 19, seal on ka niimoodi 2 korda 9, mis tähendab seda, et sa oled pikalt mõelnud mingit asja teha, näiteks kuidas teisi inimesi aidata. Kindlasti midagi nagu mõtlesid, kuidas veel natukene teistmoodi teha või keda näiteks endale võtta teenistusse, et mingit asja ära teha. Number 1 on see, et mis sa ootad, hakka pihta. Mida me tavaliselt teeme, et ma ei tea, et vaja, teeks võib-olla järgmine nädal. Ja mul oli 19. november siin, oli kell 19.19. Ehk siis kui me selle kokku liidame, siis see tuleb tegelikult ju 1 veel omakorda. Ja 1 + 9 on siis hakka tegutsema, ehk siis juht. Edukuse koodist saate kohe spikreid võtta iga numbri peale. Okay. Ja pigem see, et mina ütlen ja väga paljud ütlevad seda, mõtle sel hetkel, mille peale sa mõtlesid, nõks tagasi, kui sa nägid seda kellaaega. Sest see, räägime inglite sõnumitest siis. Jah, number 9 on siis sellised, et nad veel alahindlevad ka, et nad ei oska teha, või nad pole teinud piisavalt ja nad tahavad väga kärmelt kõikide eest ära ka veel asjad teha. No nii, ja muu info kohta siis saab numbrittekeel.ee lugeda, on ju. Et seal oled sa igast informatsiooni loonud ja teinud, et väga äge, kuidas see nagu temaatika on Eestis buuminud, et see pakub nii palju huvi ja pinget nagu inimestele, on ju. On ja väga huvitav, selles suhtes, et kui ma üldse hakkasin seda tegema, siis ma ei teadnud, mis selle nimeks panna, aga siis mu vanem poeg oma tüdrukuga mõtlesid välja, et aga see võiks olla ju numbrite keel. Ja see on nagu tõesti nii suupäraselt numbrite keel, kuidas numbrid räägivad. Siis alguses ma mõtlesin hingepeegel, aga mis on hinge ja numbritega seotud? Praegu ma tean, et väga paljugi on seotud. Et aga hästi huvitav. Ma olen nagu siiralt tänulik kõigele. Kas, praegu me rääkisime edukuse koodinumbritest, aga kui tuleme selle elutee numbri juurde, kas oled kuidagi täheldanud, et teatud elutee numbritega inimesed nagu tõmbuvad oma vahel rohkem või kuidagi kohtuvad rohkem mingid teatute numbritega inimesed? Issand, kui hea küsimus, kas ma olen seda täheldanud, seda ma ei oska nagu ütelda. Kui keegi nagu näiteks küsiks rohkem neid asju, siis ma võib-olla paneks tähele. Lihtsalt seda, mida ma panen just näiteks number 5 puhul ka, praegu trehvas millegi pärast. Number 5 on väga rahamaied inimesed, kui nüüd võtta päev number 5, millal sa oled sündinud, on ju. Ja siis, kui sul on veel elutee number ka number 5 ja kui sa jahid jälle, millega pärast mulle täna see raha siin küsimus märgi all kogu aeg. Aga teate, kui valesti me käitume raha suhtes, sest raha on kõigile oluline ja praegu üldse, mis ma olen kuulnud ka, kui ma siin Eestis olin nüüd vestlusõhtul, ma ise elan siis Soomes, kes ei tea, aga siis nii paljudel on see probleemi koht ja näiteks ka number 5, siis kui eluteest rääkida, te peate hoopis läbi vaimsuse ka saama nagu sinna. Eks te peate just nagu õpetama. Vaimsus on nii lai mõiste, on ju, mõni kohe seostab seda kirikuga, aga ma ei mõtle seda. Et kuidagi mõte on siin see, et näiteks ka, et kui ma näen, et kellegi elutee number on number 5 ja ma näen, et on kuskil mingis totaalses äris, näiteks ma ei tea, kuskil pangas tööl, okei, pangas ma saan ka aru, te olete nagu tegelikult psühholoogid siis nendele, kes laenu tahavad võtta, mida iganes on ju, siis okei, anna veel nagu andeks. Aga samas, kas see on see sinu südamekutse? Ja näiteks ka, kui number 9, kellel on elutee numbrina ja kui nad näiteks täiesti 9 saaks väga head sõdurid ja väga head, nii nagu ma ütlen, tihti peale olen siin välja lausa hõisanud, siis väga head palgasõdurid on need, kellel on väga palju 9. Sest 9 miinuspool on see, et ta on lihtsalt nagu jookseb peaga vastu seina ja täidab käsku. No just, et me teeme mõistuse ja ainult meele põhjal need otsused ja läheme iseendaga tegelikult vastu. Et see on nagu põhiline teema üldse meie inimeseks olemise juures, kuidas tulla iseendaga harmooniasse ja siis nagu teostada ennast selliselt, et see minule ka rahuldust pakku, on ju. Absoluutselt. See on nii huvitav. Mind hullult palju tegelikult köidab inimestel sünnipäevad. Näiteks ka vestlusõhtutel, siis ma palun ka alati inimestel panna oma see edunimi ja siis sünnipäev ainult, lihtsalt päev, millal sa sündisid. Ja teate, kui huvitavalt, nüüd on 2 vestlusõhtut olnud, siis ma ei tea, millal salvestus välja küll tuleb, aga siis on 9. nüüd ma natuke reklaamin ka, 9. on tulemas siis Pärnus, 9. detsember, ma ei tea, kas jõuab enne see salvestus. 19 või 9?
mul on ka 9. detsember vestlusõhtutund tulemas, tahtsin seda ka tuua pärast sisse, aga väga siis lahe. salvestus läheb enne meil on ju? Jaa. Mitte salvestus, aga see läheb eetrisse enne? Yes. väga, väga huvitav. Jah, et kuidas ma panen need numbrid omavahel mängima. Et just kui näiteks oled 18 sündid, siis ma panen 18 kokku. See on lihtsalt mega huvitav, kuidas ja siis ma seltskonnas jälgin. Ma ju tean ka nendest numbritest palju, siis ma hakkan niimoodi vaatama, et niimoodi. Mõtlen täitsa lõpud, see läheb küll täpselt plussi praegu. Ja siis mingisugune number vaatad kohe. Just eile oli meil värskelt vestlusõhtu siin Tallinnas on ja siis ma vaatan ka, et no nii miinuses kui olla võib. Et aga tead, kuidas numbrid trigerdavad ja saab ju alati aidata selles suhtes, et kes vestlusõhtule juba tulevad, siis ma tean, et need on inimesed, kes soovivad ennast aidata. Nii et pool võitu. Ja. Väga lahe. Elude numbrist, kui rääksid, ma arvan, et selle ma käisin ka jooksuga selles suhtes läbi, et väga paljud, ma arvan, et ei lähe oma elude numbriga kooskülas, absoluutselt lähevad miinuses liiguvad. Ja sa küsid, kas ma olen täheldanud. Näiteks koostöös, kui inimesed elavad koos, siis teatud numbrid, näiteks kui tulevad seal number 8, neid ma olen täheldanud, et paljudel, kellel tuleb, selleks on vaja liita ainult sünnipäevad kokku. Enda sünnipäev ja elukaaslase sünnipäev, siis sa saad teatud numbri ja liidad siis ka 1-9. Siis teatud näiteks, kui on number 8, alati on rahadega probleeme, nagu on miinuses. Aga rahaliselt võib väga kõrgelt kasvada, kui on kooskõlas. Tegelikult ainuke asi teate numeroloogias või astroloogias, human disainis, vestelge omavahel, rääkige. Mida inimesed üldse nagu väga vähe teevad, on paari suhtes alguses on kõik nii kiht, liblikad kõhus, aasta-pool teist, siis on lihtsalt igaüks ajab mingit oma asja. Jah, kommunikatsioon on ju põhiline. Kuidas me muidu siis oleme üldse suhestumises, on ju. Aga kuidas sina, kas sina ka numbrite järgi kuidagi enda elu sead? Et ma ei tea, teedki kindlalt, ma ei tea, sellel kuupäeval mingit sellist asja või nagu sa ütlesid, vestlusõhtu tulemas või vaatad kuidagi sellise nagu kuupäeva järgi ka? Väga hea küsimus. Ja siis, kui näiteks vestlusõhtut on vaja, siis ma küll vaatan päeva, aga ma vaatan ka, kuidas minu päev liigub selles. Et näiteks täna on minu enda isiklik energiapäev 9. Ehk siis see tähendab seda, et midagi ma lõpetan ja mingisugune väga suur algus on tulemas. Homme on mul energia number 1. Ja täna on mul sinuga kohtumine ja siis peale sind on veel üks väga võimas kohtumine. Ja see on ka väga võimas, seepärast kui ma tulin siia, siis mõtlesin, et tegelikult mulle väligilt meeldib ja iga väike paps on sees. Aga ja siis ma vaatangi selles suhtes, kuidas see päev sünkroniseerib, aga ma ei ela igapäevaselt selle järgi. Sest ma teen iga päev, panen prognoose suletud Facebooki gruppi numbrite keel, siis praegu üleüldiselt see päev täna on kõigile number 8, kui ma ei eksi. Et minul on jälle isiklik päeva number 9. Aga see, mille järgi ma liigun väga ja jälgin, on see, et minu elukaaslane, mis päevalt on sündinud, seepärast, et ennast taltsutada ja mitte närvi minna. Ja olen oma elukaaslasele öelnud ka väga selgelt, kuidas minu numbrid mängivad, et kui lihtsalt ma vahepeal olen selline, siis ma lihtsalt olengi selline, see ei tähenda, et ma olen kuri või vihane. Et see on mind hästi palju aidanud, sest ta ka nagu väitis, et tal on eelmiste elukaaslastega väga raske olnud, et nad ei ole aru saanud, ta on hästi temperamentne inimene. Nagu füüsiliselt liikuv, eks 13, kes on teie ka, kes oled 13. sündinud, siis nad on enamuses sellised hästi turasteli jänesed. Aga neid ei saa nagu selles osas, ei pea käskima tal maha rahuneda. Anna talle lihtsalt midagi füüsilist teha või jõusaali. Ükskõik, kas on naine või mees. Nad peavad tegelema sellega, mis neile meeldib, aga muidugi mitte üle kätte nagu. No just, ja mitte hinnanguid anda, on ju. Sellele. Et see on see asi, mida mina olen ka varem nagu väga valesti teinud. Selles suhtes ma ei ole teadnud, milline inimene ta on. Lihtsalt me ju kõik tahame, et kõik oleks nii nagu meie tahame. Nagu meie tahame. Naine on ju ikkagi, sa tead, kuidas asjad käivad. Aga selle järgi ma kõrre kullin. Ja muidugi, mis mind praegu väga isiklikult köidab, on need aasta energiat. See, mis ma siin alguses hakkasin rääkima. Teate, kui hea on liikuda, et oma atra seada, seepärast, et 8 aasta tähendab alati seda, jällegi raha karma aasta, kui sa eelmised 7 aastat õigesti panustanud ja seda seemet kastnud ja siis 8 aasta sa saad selle kätte. Kui sa teed kõik eelmised aastad energeetiliselt valesti, siis sa lihtsalt saad sellise asja, mitte midagi ei saa. Võt siis on nagu valus koht. Ja selle eelmise jutu peale lihtsalt ma tunnengi, et see kuidagi nagu kasvatab ja see numeroloogia ka tegelikult, mis ta teeb üldplaanis ju aitab meil nagu mõista üksteist.
Absoluutselt. nagu ehitab rohkem seda mõistmist siia ühiskonda ka. Et lahe, et seda teed. Kas sul on midagi lõpetuseks näiteks inimestele veel öelda? Vau. Kui nüüd võtta seda, et see tuleb nüüd eetrisse üsna pea, siis nüüd on 2025 aasta lõpp. Et kuna see on globaalselt, ütleme siis ikkagi, see mõjutab ka meid väga tugevalt, see on 9. Et kui teil on midagi lõpetamisel või te midagi tajute, et see tahaks ära lõppeda, andke sellel lõppeda. Seepärast, et teate, kui palju uut ja põnevat teid on ees ootamas. 2026 see mõjutab meid kõiki number 1 energiaga. Mina praegu olen isiklikus number 1 energias ja see on lihtsalt võimas. Sind kogu aeg veetakse ja 2026 hakkab meid kõiki vedama kuidagi moodi. Ükskõik, mis on sinu isiklik aasta, aga see mõjutab meid kõiki. Et palun kuulake oma intuitsiooni ja muidugi kuulake mu YouTube'i kanalil ka seda informatsioonist, ma jagan sealt tohutult palju infot lihtsalt niisama. Tulge kuulake. Nii et kuulajad, minge followma Merikese YouTube'i ja followge ka Ausad naised podcasti, tellige uusi saateid, need kindlasti järgmisel aastal tulevad, aga Merikesega jääb sellel aastal see saade siis Ausad naised nagu hooajal viimaseks, nii et olge lainel, kindlasti tuleb veel ägedaid saateid, üritusi, nagu ütlesin, 9. detsembril toimub meil siis vestlusõhtu ja Merikesel samamoodi, nii et minge ka siis uudistama seda infot, paneme võib-olla alla descriptionisse ja loodan, et need teemad kõnetasid, meeldisid, andke kommentaaridesse teada, kuidas see jutt teile kõlas ja järgmiste kordade